Azul n Ṛebbi fell-awen, aytmatneɣ, istmatneɣ, imannayen, timannayin n tmadut neɣ d TV n aytmatn Ijakan. Ar daɣ sul nesmerḥba, ar kun nesberrak uɣawas-ad neɣ d lbernamaj-ad lli igan win n tgimuns. Ikelli nessen is nbedda tellam d isyas neɣ d lbaramij-nneɣ tikkelt ar tayyaḍ, ar kun nesnimir. Ar awen nettini ayyuz nnun. Ɣikelli temyarem dar TV aytmatn Ijakan, ar awen d-bdan tḥyal ma igan amaynu d ma igan ljadid tikkelt ar tayyaḍ. Ɣass-ad ɣikelli tannayem ṭṭaqem ttiqni n TV n aytmatn Ijakan. Lliɣ iga gma-twen Muḥemmed Ajakan d gma-s Lḥasan Ajakan. Trabbut-nneɣ ɣ uḥwac imeddukkal n Ayt Rxa. Ngan daɣ izmuzzal-nneɣ s yat tesga ɣ tseggiwin n tmurt-nneɣ Lmaɣrib. Tasga-yad lli igan s wassaɣ Aḍewwar Uɣgur d Ufeqqir, lli iwalan i tɣiwant n Ayt Wafqa, lɛamala n Tiznit. Ɣid ɣ rad awen daɣ nḥiyel yan umussu igan amaynu, lli d-tbedda tḥyal kraygat wan tizi-ad ɣ useggas, tmesmunt Uɣgur d Ufeqqir, ar as nettini ayyuz nnun. Iga-yaɣ addur tikkelt-ad ad dis ncark ula nekkni, ad dis naws ɣ umussu-yad, neɣ d tasutelt-ad tis 11. Ar nesnimir gma-tneɣ igan ameddakel-nneɣ Lmeḥfuḍ Buṭṭam, lli aɣ iɣran s umussu-yad, d tsutelt-ad tis 11 ɣikelli awen nniɣ. Tasutelt-ad ar gis awsent snat lefraqi uḥwac. Tamezwarut tga tmesmunt imeddukkal n Ayt Rxa. Tamesmunt-ad neɣ d ljamɛiyya-ad imeddukkal n Ayt Rxa, ɣikelli tessnem gis yat tukt imeddukkal-nneɣ ɣ Ayt Rxa, d Ayt Ssebt Nnabur, Ayt Kermun, Imejjaḍ, Laxṣaṣ, Ayt Bizakarn. Medden-ad ɣikelli tessnem llan bedda did-neɣ ɣ tmesmunt-nneɣ. Tikkelt ar tayyaḍ ar ten-ncekkar, ar asen nettini ayyuz nnun tikkelt yaḍnin. Ɣikelli s awen nniɣ tili ɣid yat tmesmunt yaḍnin uḥwac n tferxi n unzi. Ɣikelli ɣid llan yat tukt inuẓar neɣ d yat tukt inḍḍamen. Lliɣ iga gma-tneɣ Ḥmad Ijjig lli d-yuckan ɣ tmazirt n Ayt Rxa. Ula gma-tneɣ Muḥemmed Wamra lli illan ɣ Ayt Kermun, ɣ Ssebt Nnabur. Ula gma-tneɣ Rrayes Sɛid Ben Yidir lli d-yuckan ɣ tɣiwant n Laxṣaṣ, Sidi Ḥsayen Uɛli. Ula gma-tneɣ igan ameddakel-nneɣ lli igan s wassaɣ Rrayes Lḥsen Aṣegg Adrar, lli d-yuckan ɣ Imejjaḍ. Illa ɣid yan umeddakel-nneɣ ula netta, Rrayes Lɛerbi Iɣecci, ar t-nesnimir, ar as nettini ayyuz nnek. Ɣikelli ɣid illa ula Baba Ɛli d imeddukkal-nnes, ula Muḥemmed Qimrun. Ɣikelli s awen nniɣ, ɣikelli ɣid llant yat tukt n tnatamin d yat tukt n lmufaja'at. Ar nesnimir ayt tmesmunt Uɣgur d Ufeqqir, lli awen d-bedda tḥyalnin amussu-yad kraygat wan tizi-ad ɣ useggas. Walli gis izwar gma-tneɣ Lmeḥfuḍ Buṭṭam. Ar ten kullu nesnimir, ar asen nettini ayyuz nnun kraygat yan s isem-nnes. Ɣikelli kullu nesnimir imezdaɣ n Uɣgur d Ufeqqir, ula Ayt Wafqa kullutn, ula yat tnebdadt neɣ d yat tnemɣurt Uɣgur-ad d Ufeqqir, lli ra yaɣ isberk ɣ tgemmi-nnes, iɣ t-inna Ṛebbi, ar tt-nesnimir, ar as nettini ayyuz nnem. Tanemɣurt-ad lli igan s wassaɣ Lalla Ɛica, ad as ixelleṣ Ṛebbi, ar bedda tbedda d umussu-yad ula nettat, ad as iṭul Ṛebbi ɣ lɛemr. Tusi lhemm i tmazirt-nnes, ar tessefraḥ ayt dars-n. Ur a bahra fell-awen nessukt awal. Ad ken-najj yan mnawt tusdadin iɣ t-inna Ṛebbi. Ɣamayat did-neɣ ad ur teddum s mani. A sul ɣid teẓrim yat tukt n tnatamin neɣ d yat tukt n lmufaja'at ɣikelli awen nniɣ. Ma ɣilad ar ɣakudan, gma-twen Muḥemmed Ajakan, ar awen ittini: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مزيان. بسم الله، زيد، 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 بسم الله. تفضلوا، تفضلوا، تفضلوا. بسم الله. بسم الله، شكرا. Mrḥba, mrḥba, a kn-iḥfḍ Ṛebbi, tanmmirt-nnun a s meqqurn. Aya da nttini middn Ugrḍ Ufkkir kullu-tn ka gat yan s ism-ns, ayyuz-nsn, ayyuz-nsn, ar nttini ljamɛiyya. Ula ultmatnɣ Lalla Ɛica Ugrud Ufeqqir, ayyuz-ns, a stt iḥfḍ Ṛebbi, ar da tgga ssibab walmuqqar-ad, d ammas lfujuj-ad ɣ uḍwar, a tn iḥfḍ Ṛebbi, ar ttiniɣ i ssakina n Ugrud Ufeqqir, هنيئا لكم, a kn iḥfḍ Ṛebbi. Merḥba.